Estrutura itbu fai ayam basic ba membro deficiência matan sino lo resinhito e a becora. Itbu Jacinto Pereira hateten ayam basic hane sanfos batar ut no necessidade seluk ne hetan apoi husi minister solidaridade social no inclusão no equipas estão crise no ne sira continua fai ba membro ne be precisa e a período cerca sanitária. Idane mas que sirak la sufsende, mas ve a me espera kata bele hatuta ing dene membro sira para tu bele continua sira ninia aktividade sia uma lorong idarua tang bele ajuda sira ya par lorong idarua tunene sira bele atunene bele heing to serka santari dene remata. Mas que ayang ne sira considera sidak suficiente, mai be si continua esforço hori buka na fatin ajuda, nu ne bel facilita membro sira ne be precisa liu. Et mos recomenda va governo ho extensão estado de emergência tem que cria condição ba sira hori la bela implica ba sira ne mores. Dadau ne etbu ni membro motu criantolo iha território nacional. Ernestina Gui no Agostino Neno.